Ini es krim buat kalian berdua. Makasih, Mama. Kamu lagi batuk. Kamu nggak boleh ya. Nanti aja kalau batuknya sudah nggak ada ya. Mama taruh lagi ya di sini. Sedih banget. Kasihan banget si Ade nih. Ya udah deh, aku taruh aja biar si Ade nggak sirik sama aku. Aku pusing banget kepalanya. Si Ade lagi sakit nih. Aku harus lakukan sesuatu. Aku punya ide. Aku kan punya tabungan nih. Ya udah deh, aku belikan saja obat untuk Ade. Mama, ini mah, Mama tolong klikin ini, Mama tolong beli online shop, aku punya uangnya. Wah, sudah datang nih obatnya buat Ade. Ayo kita kasih ke Ade ya. Ade cepet sembuh ya, kakak beliin obat. Makasih kakak. Mama, aku sudah sembuh nih, aku pengen es krim. Ya udah nih es krimnya, ye, makasih ya, Ma.